Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa d-teglu s lmut. Taswiɛt ma tettuḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilul lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqlab fell-as ur yuḥtam, yefk iman-is i wemcum. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, s lberr tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebbed ddnub. Meyyez ḥekker ay uḥdiq, tamsalt anida tcudd. D acu? Tinna d rriḥa-inu nekkini. Justement. Imi d rriḥa-yi, d rriḥa-yi. Tettbaneḍ teɛyiḍ. Anu terwiḍ ara taguni? Mačči d ɛeggu i ɛyiɣ. Lḥaǧ-nni i t-ɣ-yessekran. Ɛni daɣen yerna-yas i lekra? Axaṭer kul ass tameṭṭut-is tessemɛan-iyi-d. Lukan d annect-nni, yeshel maḍi. D acu daɣ? Ini-yi-d. Neɣ tebɣiḍ daɣen ad tesseɣliḍ ul-iw? Yenna-yi-d, fkiɣ-awen ccher. Amek? Syin, muqel sani ara truḥeḍ. Oh. Akka teḍra d win ur nesɛi ara axxam. Tḍerru yid-s am ṭṭanu ur nufi ara amḍiq. sya d asawen, ilaq ad ttenkareɣ taṣebḥit i wakken ad d-afeɣ tanezduɣt. Ma tufiḍ tufiḍ, ma ulac ad weṣṣiɣ. Ad tweṣṣiḍ? Anwa-k? Gma Saɛid. Gma-m Saɛid? Ah, tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ ad d-yaf taxxamt di l'hôtel-nni anda ixeddem? Ma yella terra tmara, d ayen kan. Imi yugi zzher ad ɣ-d-iwali acḥal aya. Yugi ad d-iferǧ Rebbi fell-aɣ. Maɛlic. Ad d-iferǧ Rebbi fell-aneɣ, wa ad d-yefk tanezduɣt am nekni am medden. Ncallah s gma-k a Rebbi. Ncallah. Acu teččiḍ di tkuzint? D lqahwa. Ruḥ ad tecceḍ. Acu kem-yuɣen a tamɣart? Ad kem-twalaḍ ur tettawraḍ. Acu kem-yuɣen? D leɛqel-iw kan i yezzin. Tura akka telliḍ, ur tesɛiḍ acu. Ad qqim, qqim cwiya, qqim dagi. Acu kem-yuɣen? Cukkeɣ yekka-yi-d seg wazi-nni i yi-yeṭṭfen leɛca. Iḍ kamel ur mdirent ara wallen-iw. D timeḥdiqert i d-yersen fell-i deg yiwet teswiɛt. Bla ccek lehlak-agi thelkeḍ tella ssebba. Sew tura afenǧal-agi uyefki. Sew tura afenǧal uyefki. Yerbeḥ. Yerbeḥ ay amɣar. Hati. Ad ɛeddiɣ ad sweɣ. Yemma ahat yenqes uqraḥ-agi n tɛebbuḍt-iw. Ṣṣbeḥ-agi telliḍ, tesɛiḍ acu kem-yuɣen. Ur yuɛir ara kra ɣef Rebbi. I ddwa-inem teswiḍ-t? Awah. Simmal zzyada fell-i. Mačči am ass-a am azekka. Ara yettzidi kul ass deg-i waṭṭan. Annect-agi akk i kem-yuɣen ur d-tenniḍ ara. Acḥal d abrid i m-d-nniɣ ur stehzay ara deg yiman-im. Simmal zzyada fell-i. Ara yettzidi deg-i waṭṭan. Aha tura qqim tura ad nsiwel i ṭṭbib. Ad nsiwel i ṭṭbib, d acu yellan? Atan d yemma-k-agi i ihelken. Ad k-iḥrez Rebbi a mmi. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Cafuɛa a yemma. Lehlak-nni kan i yi-d-yuɣalen. Ur k-ɛniɣ. Ncallah ad teḥluḍ. Ur ṭṭalabeɣ di Rebbi ɛzizen ad yerfed fell-am ccedda. Ay. Ad k-iḥrez Rebbi a mmi. Ncallah ur ttmettateɣ ara. Ḥaca ma rbiɣ arraw-ik deg irebbi-w, win i d-ḥemẓeɣ ɣer tɛebbuḍt-iw. Ma ulac uɣilif a mmi. Siwel-as i Crif. Ha, siwel-as i ṭṭbib a. Ay, ay. Siwel-as i ṭṭbib qbel ad yeffeɣ lxedma, siwel-as. Alo. Ay. Axir a Si Crif. Ay. Di leɛnaya-k, ma ur d-tɛeddaḍ ara ɣur-neɣ, attan d yemma i ihelken cwiṭ. Ay. Tanemmirt. Ay. Ay, ay, ay. Kker ad testaṛḥeḍ. Ay. Ay. Kan tura ad d-iṭṭeq. Tqelliq ara, tqelliq ara. Tamɣart ur ttugad ara. Kcem kan s leɛqel. S leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Ur ttugad ara, ur ttugad ara, ur ttugad ara. Ur ttugad ara, ur ttugad ara. Tura ad d-yas ṭṭbib. Ay. Ur ttugad ara, ur ttugad ara. Ay. Waqila Si Crif i d-yewweḍ. Wali sa. Ay. Ata yewweḍ-d waqila ṭṭbib, yewweḍ ṭṭbib, ur ttugad ara, ur ttugad ara. Ay. Assalam ɛlikum a Crif. Assalam ɛlikum. Assalam ɛlikum. Waxxa, acu akka tt-yuɣen a ṭṭbib? Ncallah, ur tqelliq ara. Ncallah, ncallah. Acu tt-yuɣen, acu tt-iqerḥen? Ṭṭbib, d lfacel, d ɛeggu. Maɛlic, tura ad waliɣ. Ur tqelliq ara yemma. Ncallah. Ncallah. Neffes kan. Akken afus-im. Neffes kan. Ay Ṛebbi ɛzizen. Rnu. Rnu. Lxir, lxir, ncallah, ur tqelliqet ara. Ad as-d-markiɣ ddwa, akka. Xẓer, a yemma. Ad am-d-markiɣ ddwa, akka. Lameɛna ddwa-agi ilaq ad t-tesweḍ. Ha? Ur stehzay ara. Akken ad teḥluḍ. Ncallah. Wa m-d-yazen Ṛebbi, ncallah, ccfa. Ncallah. Ncallah. Tesliḍ-as acu m-d-yeqqar, ay? Sliɣ-as a mmi. M-yeqqar ilaq ad tesweḍ ddwa-agi. Ilaq diɣ ur tetqelliqeḍ ara. Ad teččeḍ lqut. Ad s-id-rnuɣ les analyses, akka. Les analyses-agi diɣ ur ttɛeṭṭil ara. D'accord, d'accord. Ad nexdem akk ayen yellan deg ufus-nneɣ a ṭṭbib. Acma teḥla, ncallah. Ncallah, ncallah, ncallah. Akka. Ihi, tura, ad yi-tsemḥem, ad ruḥeɣ. Ad k-ibarek Ṛebbi a Si Crif. Ula d aqelleq, ikemmel-as uqelleq a ṭṭbib. Tettqelliq aṭas. Ilaq ara tetqelliqeḍ a yemma. Ha? Ilaq ad testeɛfu. Akka, akka. Ad tesleḍ acu am-d-iqqar ṭṭbib? Am-iqqar ur ttqelliq ara. Steɛfu, teččeḍ lqut-im. U ma yella kra i teḥwaǧem, ssawlet-iyi-d lweqt i wen-iɛǧeb. Yerḥem waldik. Ṣaḥit a ṭṭbib, ṣaḥit. Ihi, kan tsemḥem. Ma tesweḍ lqahwa. Ala. A Belqasem, ma tesweḍ yid lqahwa a ṭṭbib. Ala, ur ttceqqir ara iman-ik. Ilaq-iyi ad ruḥeɣ. Yerḥem waldik. Aṭas imuḍan i yettṛaju. Yerḥem waldik. Ihi, ǧǧiɣ-awen talwit. Yalla ṭṭbib, anṣuf. Akka i wen-nniɣ, lweqt i wen-yehwa, siwlet-iyi. Yerḥem waldik. Ur s-qqarem ara ad n-déranger-ineɣ. Yerḥem waldik. Ǧǧiɣ-awen talwit. Ẓer acu am-yeqqar. Am iqqar ur ttqelliq ara, d aqelleq-agi i kem-inɣan. Ah, ttugad ara. Ad k-d-iniɣ tidet a Belqasem. Tuffra deg-k ulac. Ṣṣeḥḥa n yemma-k tineggura-agi cwiya-tt kan. Ɣef wayagi i ilaq kečč d baba-k ad terrem lwelha-nwen nezzeh ɣur-s. Ur ilaq ara ad neɣfel fell-as neɣ ad nestehzi. Nekk si lǧiha-w ad ḍefreɣ aṭṭan-is s udawi arma teḥla, ncallah. Ncallah a docteur, ncallah. Ur tqelliq ara a Belqasem. Ncallah ḥaca lxir ara yili. Iseggem-ik Rebbi, ncallah a docteur. Ih, akka. Tanemmirt a docteur. Ǧǧiɣ-ak talwit. Fi laman. Lxidma i tsemḥ. Talayt madame. Merḥba s sslam-ik. Ɛli. Nɛam a Karim. Tekfiḍ les factures-nni? Ah, aql-i yid-sent. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad tekfu. Mi tent-tsellkeḍ, efk-iyi-tent-id. Yerbeḥ. Azul fell-awen. Azul. Azul a baba. Ayen akka tɛeṭṭleḍ a Belqasem, niɣ d lxir kan? D yemma i ihelken cwiṭ. Niɣ ur tenṭir ara? D aɛebbuḍ-is i tt-ittqerḥen. Ad s-d-yefk Rebbi ccfa, ncallah. Ncallah. Seg imi-m a Rebbi. D acu yuɣen l'ordinateur-agi? Waqila yebbugi. Acu kan ad waliɣ. Wallah kan. Atan. Iḥeqqa, theggaḍ-d les factures-nni d-idumandi unemhal-nneɣ? Meɛlum heggaɣ-tent-id. Aql-i bdiɣ ayen nniḍen. Ziɣ tḥerceḍ. Mačči am nekkini. Ɣur-k ad yerfu fell-ak unemhal-nneɣ. Tura ma ur tebɣiḍ ara ad tbehdayed, ɛeddi-d tefkeḍ afus, ad nkemmel leḥsabat-agi, les factures, sselɛa d-ikeččmen akked tid yetteffɣen. Ad k-ɛiwneɣ, ameɛna s ccerṭ. Ini-d kan, ccerṭ-im yettwaqbel. Ihi nemtafaq. Nɛam, ih. Anda yella dossier-agi? Wali kan dinna. Non, non, kečč. Voilà, d win. Wagi? Oui. Voilà. Wagi diɣen. Ma yebɣa Rebbi, ssya ar tmeddit ad ten-tekfu. Xas kkes aɣbel i wul-ik. Ncallah. Kemmini kemmel lxedma-agi, ma d nekkini swayes i kem-ɛuhdeɣ, ad m-t-id-xedmeɣ. Ur d-tenniḍ ara acu d-tweɛdeḍ. Iḍher-am lḥal. Ka ttwaliɣ lawan n lefḍur. Bac ad t-nniɣ lukan ad kem-awiɣ ass-agi ar yiwen urestaurant, trois étoiles. Ah, tura mi d-tefkiḍ tissas meqqren, yal ma teḥwaǧeḍ ad yi-d-tafeḍ ar tama-k. Clément. Aniwer akka iruḥ leɛqel-ik? Aql-iyi da. Ad ttxemmimeɣ anda ara nesɛeddi anebgi-agi. D tikti lɛali. Acu yeǧǧan aql-iyi yid-k. Che bella, che bella. Ti amo, ti amo, mio amore. Clément. D acu-t a leɛmer-iw? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Ini-d, a mmi smeḥsiseɣ. Ẓriɣ la villa-nni tigi nehḍer yamat nɛedden. Tinna n Wehran? Xaṭi, mačči d tinna. Ah, tinna n Ɛennaba. Xaṭi. Aniti? La villa-nni n Uẓeffun. Teɛjeb-am? Yeshel, testahleḍ akter. Ack-itt, teɛjeb-iyi mliḥ. Yerbeḥ a lalla, testahleḍ akter. Yerbeḥ. Clément. Mazal yiwet lḥaǧa. D acu-t? Ini-d kan. Ayen ẓẓayen fell-am, fessus fell-i. Melmi ara neɛqed? Ur d-iban ara lweqt i wakken ad nehder ɣef annect-agi. Nniɣ-am mazal lḥal. Ar melmi ara nkemmel akka? Am uɣaleɣ d tamɣart ara ḥemẓeɣ mmi deg urebbi. Ha? Ayen akk nehder yewwi-t waḍu. Ur yi-tgiḍ ara azal. Amek akka ur giɣ ara azal? Aql-iyi yid-m. Waqila d lweqt ad nruḥ, ha? Akken i k-yehwa. Allez, andiamo. Ṭṭes a yelli, ṭṭes. Iḥureb Rebbi d nnbi fell-am a yelli. Deg wasmi yemmut baba-m, ad t-irḥem Rebbi, uɣaleɣ d aɛessas ur neggan ur nettnuddum. Ḥemdullah, yerzeq-iyi-d Rebbi s yessi-m a yelli ɛzizen. Tɛemmreḍ-iyi amḍiq-nni asemmaḍ i yi-d-yeǧǧa baba-m. Tirga lɛali a yelli ɛzizen. Tagi teddi. Ruḥ. Belqasem, Aslama-inek a Ṭṭeyb. S lxir, Dda Rabeḥ. Aslama-nwen. Labas. Aslama-inem a Dda Lixu. Ala, aslama-inek a Dda Rabeḥ. Aslama-nwen, kecmet. A xalti Zahra attan deg uxxam? Attan deg uṣalun, ma tettwali. Ḥit. Merḥba yes-wen. Allah yesselmek. Ɛeslama-nwen. Xalti Zahra. Lɛeslama-inek a mmi. Tezmert-im. Akken yebɣa Rebbi. Lḥemdullah. Qqimet. Ay a Dalila, ay acḥal ayagi-nni teǧǧiḍ-iyi. Acḥal ayagi ur kem-ẓriɣ. Dayen a xalti Zahra, teẓriḍ ddunit-agi amek tga. Ur ɣ-tettaǧǧa ara ad nḍil ula ɣef leḥbab. Neɣ ur kem-yuɣ wara, tuḍineḍ ara? Wellah ar tuḍen ussan-agi iɛeddan a Dalila. Ula d lqut rẓig ɣef imi-s. Attan s tezmert-is, Allah ibarek. Semḥ-aneɣ kan a Dda Rabeḥ. Nɛeṭṭel ur d-nɛedda ara ɣur-k acḥal taya. Teẓriḍ ddunit-agi, mi ara teččareḍ iɣeblan, tettuyaɣ wala si leḥbab. Yerna akken teẓriḍ, aql-ak deg umḍiq n baba, ttqadareɣ-k s waṭas. Mi d-temmektiḍ ɣef baba-k, ad fell-as yeɛfu Rebbi. A Ṭeyyeb, a mmi, ad ak-d-iniɣ. Baba-k ulac lmetl-is. Baba-k d bab n nnif d trugza. Acḥal nexdem akken di Fransa, deg yiwet n lluzin. Yezga yeqqar-iyi-d, lɣerba ur tettdum ara. Yezga yessaram, yeqqar-iyi-d, ncallah ur ttmettateɣ ara alamma ḥḍreɣ i rrbeḥ n warraw-iw, Crif akked Ṭeyyeb. Swet tura. Ɛni ɛni tsetḥam? Anna-yi-d tura a xalti Zahra, teẓriḍ Ṭeyyeb neɣ ala? Ad s-ibarek Rebbi Crif. Wellah ussan-agi yefka-yas-d yiwen n ddwa, tufa ar ɣur-s mliḥ mliḥ. Lḥemdullah. D tidet, wellah ar degmi bdiɣ ttesseɣ-tt, ar ufiɣ ar ɣur-s. Ula d aqraḥ-nni n tɛebbuḍt-iw, ineqqes-iyi akk. Lḥemdullah. Lḥemdullah. I gma-m Saɛid a Dalila, amek yettili? Labas, wellah lḥemdullah ma yebɣa Rebbi. Lḥemdullah. Allah yesselmek. Aha swet. I kečč a Ṭeyyeb, ça va? Lxedma, ça va? Aql-aɣ akken tedda ddunit. Tikkelt d axeddam, tikkelt ulac. A ṣṣeḥḥa kan a wlidi. Rfed ad tesweḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg-lu s lmut, taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilul-i lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqlab fell-as ur yuḥtam, yefka iman-is i wemcum. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt i lxiq. Ma d netta iɛebbed ddnub, meyyez ḥekker ay uḥdiq, temsel